La Mulungu pa 16 November 2025 chipani cha Democratic Progressive Party chinali kuntandire kuchititsa kumeneko msonkhano wa ndale. Ndiye kumeneko olemekezeka wachiwiri kwa chipanichi ku chigawo chapakati kapena kuti Vice President Central omwenso ndi Minister of State olemekezeka Bambo Alfred Gangata analankhula mawu kunena kuti pamene chipani cha DPP chikuyendetsa boma pofunika kuti popereka maudindo amenewa koyambirira kuzikhala anthu amene atipula pa ground kuthandiza chipani cha DPP. Nezimene zikuoneka kuti amalawi ambiri sanasangalale nazo, koma nopano tabwera ndi Bambo Innocent Mutolo aka the game changer amene akunena kuti chilungamo chimapweteka koma chimamasula. Alfred Gangata sanalakwitse ponena kuti maudindo ambiri komanso ntchito za boma ziyenera kuti zipite kwa anthu achipani omwe anamenya nkhondo kuti boma lisinthe. Ndidikale limodzi pano pa Nyasa Voice Box timve kuti kodi Mr. Innocent Mutolo ayitambasula bwanji nkhani imene ndipo akamaliza timati musangochoka mutuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Amalawi ansanga oyambirira ndi muthokoze Yehova wa makamu amene wandidzutsa ine ndi moyo, amenenso wakudzutsani inu ndi moyo, amene wationetsa kuwala kwa siku la lero lachiwiri pa 18 November chaka chino cha 2025. Mumve kwina kulikonse kumene muli amayi abambo, anyamata ndi atsungwana kuti ine Mr. Game Changer Mutolo ndimakunyadirani kwambiri. Ndimapanga kalondolondo kuti kodi ndikatulusa audio yanga amamvera ndi anthu angati. Ndaona kunena kuti thousands a anthu amakhala kusatira kuposa amene amamvera Zodiac kandi Times kandi Radio 1 ndi radio otero. Ndapeza chinsisi chonena kuti Malawi lero akumasatira kwambiri social media, akumasatira kwambiri zoyankhulidwa kandi pa YouTube magrupu athu a WhatsApp, Facebook ndi zina zotero, kuti azipeza choonadi chifukwa Malawi wazindikira kuti no maradio athu amagulidwa kunena kuti aziyankhula zabodza, maradio athu samayima pa chilungamo, komanso azitola nkhani athu amayankhula zinthu mozipyapyalisa, kuzisisita, komanso mwina kudzipukuta kuti zioneke ngati zabwino zili zonyansa. So Malawi lero anafika pomagula speaker yache ndi kupanga bluetooth kuti amvere kuti kodi lero Mutolo ayankhula kuti chani, lero Kalindo ayankhula kuti chani, lero akuti ayankhula kuti chani, akuti ayankhula kuti chani, ndi kumasatira zimene zikodi nyamata wathu wabakiri muludzi ayankhula kuti chani. Malawi anafika pa mulingoni na kuti radio alibe nayo ntchito, TV mwina mafilimu okha osati nkhani. Malawi anafika poyika chikhulupiriro chonse pa ife anthu amene timaliyankhulira dziko lino. Ndifuna ndikupangeni congratulate Malawi chifukwa mu nthawi imene timakuphunzitsani za kuopsa kwa Malawi Congress Party munatimvetsera, mu nthawi imene timakuwuzani kuopsa kwa zipani zimene zinaumirira kuti zime paokha, ife nkumakuwuzani kuti sikuyima paokha ni maagent a MCP afuna agawe mavoti a Professor Peter Mutharika cholinga chakwera kuntunda kwa dushe. Munamvanso simunazipasa zigawenga zimene zija mavoti. Nimafuna ndikuthokozeni kwambiri. Ndibwera ndi nkhani ya HRDC kumapeto kwa audio yanga pa zimene akupanga plan, koma lero lino chachikulu chimene ndabwerera ndichokhuza chipani chathu cholamula boma, akuluakulu athu amene ali mipando, nduna, ma vice president ngakhalenso akuluakulu ena amene amatha kupanga ziganizo komanso kumuwuza president chochita kaya nchabwino kaya ndi choyipa. Ndifuna ndiyankhule zimene zipopanga comment kapena kuthirira mang'ombe kapena ndemanga pa zimene wayankhula Vice President Central and Minister of State Honorable Alfred Gangata MP himself. Nimafuna ndiwauza Gangata kunena kuti moyo umene inu muli nawo bwana Gangata akanakhala kuti ku DPP konse aliyense ali ndi maganizo ngati omwewo tikanalemekeza kumwamba. Moyo umene mwauyamba omenyera nkhondo ndi osegula maso kuona kuti ife tili pano, koma kuli anthu amene anakhapidwa, anthu amene anathamanga usana ndi usiku kudzudzula
ndi kuphwasula chipani cha Malawi Congress Party, anthu amene ankati ndi akabwerebwere dziko lonse kupolisa mangidwanso chogulitsa dzina la Profesa Arthur Peter Mutharika, akuyenera kulemekezedwa, akuyenera kupasidwa zochita. Achinyamata makadeti amathamanga usana ndi usiku, kufuula usana ndi usiku, komanso kumenyedwa kumene kukapidwa kumbowe kupati malo osiyanasiyana. Ena samalengezedwa nkomwe ife anthu amapangidwa ataki ngakhale m'manyumba mwawo ngakhale poyenda. Anthu onsaja lero akuoneka ngati zide mpete chitsiru. Ndimafuna ndiyankhule chonchi lero lino. Olemekedzeka bambo Alfred Gangata, Mulungu akudaliseni kwambiri. Amalawi ambiri kunja kwa kunena, ine ndikudziwa bwino kuti choonadi chimapweteka koma chimamasula. Andi ukamatiyankhulira choonadi kumbali, iweyo umakhala ngati sudayankhule choonadi, ndipo mtima wako umapweteka ngati iweyo wayima mchoonadicho. Andi kuchibweretsa pambambanda kuti wina aliyense amve, a president amve, dziko lonse limve, nduna zimve, akuluakulu achipani amve, ndi chinthu cha mtengo wapatali. Malawi akufuna munthu asawerenge kuti ndine nduna, asawerenge kuti ndine vice president, asawerenge kuti no ndili ndi udindo wanji, asawerenge kuti ndine ndani, koma munthu amene atha kuyima ndi Amalawi, amene wayenda nawo kuchokera nthawi yowawa ya mavuto. Ndikuyankhula izi popanga comment zimene wayankhula Vice President Sento. Amalawi anzanga, kunjaku anthu anadzunzika kwambiri. Anthu amayenda komanso kugona m'misewu. Anthu timayenda tikuzemba chikwanje ngakhale zina zimatipedza. Lero lino ife ndi chisiku. Lero lino ife ndi anthu ombwambwana ochenjera ndi awo, atenga chibwenzi zawo, atenga achabale awo, atenga azinzawo, amene ngakhale single day sadaimepo pa msonkhano kuyankhula, ngakhale single day sanayankhulepo za ubwino wa Profesa Arthur Peter Mutharika, ngakhale siku limodzi sanatengepo mbali mwina mwache kungoyankhula kuuza mtundu wa Malawi kuti chonde tiye tidzipulumutse tokha pochoka m'manja mwa ng'ona iyi chakwera. Profesa tipulumutse palibe ngakhale siku limodzi. Lero lino ndimafuna ndikuwuzeni Right Honorable Alfred Gangata, Minister of State and Vice President DPP Sento, kuna speech imene mwayankhula, akuluakulu ena ayimbirana mafoni kukusonyani chala kuti ndinu munthu olakwisa. Akuluakulu ena akhala pansi pakana kusiya maofesi yawo, kusikasika zimagalimoto zawo ndi kukhala pena ndi kumakambirana masiku ake omwewa awiri watimaola tomweti. Anthu ayimbirana mafoni ambiri, mwana amene ujafuna kale ngati ndani. Koma ndimafuna ndichiuza chipani cha DPP kunena kuti no, kunyoza anthu amene anadzipereka, amene amakhapidwa, amene amamangidwa, amene amagulitsa nyumba zawo ngakhale minda yawo, kuti zinabe la Profesa Peter Mutharika lisafoke koma kulilengedzabe kuti Amalawi tichoke m'manja mwa Farao. Lero amene ajakuwasiya zidzunzika, lero nkumamucha mabodza president, nkumakomesera anthu anu amene mukufuna kuti azidya nawo, aja amene tasala ndi zilema. Ine ndikuziti tasala ndi zilema fa ine ndili ndi zilema pali ine pano. Ine ndangochosedwa kumene mastichi akukhapidwa lese m'Malawi muno kudziwa. Maulendo okwana 5 ndi kudzunzidwa ndi boma la Malawi Congress Party. Maulendo okwana 5 ndi kukhala munthu opanda mtendere. Amalawi anzanga, kuli anthu including the Vice President himself amene wakhala kumangidwa now and again. Akuluakulu osiyana kukhapidwa, anthu kutunduzidwa, anthu kupwetekedwa chifukwa chogulitsa zina la Profesa Arthur Peter Mutharika ndi chipani cha Democratic Progressive Party. Lero tikhale zisiru, lero tikhale ombwambwana, lero tasanduka anthu onena kuti kulemba pa message kumangoti pasa blue tick. Lero tasanduka anthu oti kuyimba ndife zisiru simungati yanke. Lero tasanduka anthu onena kuti simungakhaleso ndi maganizo oti mutha utiyankhula kapena kungoti pasa moni
olo kunena kuti kodi mukupanga chani mwadya mukudya ayi chifukwa choti mukuyendera galimoto za mbendera chifukwa choti muzimva mphamvu pali mawa ndibwereje kuli mawa mulungu anatibisira mawa latu nimafuna ndikuyankhuleni kunena kuti ukakhala wa mzeru kuti wakolola zochuluka usadzimve kuti sizizatha palibe chosatha mawa khasu limene limakumba kuti ukolole lija lidzafunikanso amalawa anzanga ena una kuti ayi afuna ligangata kupanga target nduna zina akupanga target munthu wina ngati akupanga target ndunazo zingosintha chikhalidwe chawo right inu kuli nduna zina zimene siziziwa kuti kunjaku kuli mtolo anakhapidwa agonapo kundende kuli nduna zina zimene siziziwa kuti no anyamata akuti gulu lakuti lakhala likugona kundende chifukwa chofera ndi kumenyera ufulu wa dziko lino la Malawi kunja kuno kuli nduna zili ku Capitol Hill sizikudziwa kuti kodi amene ngakhala anakhapidwa kumboyo yachi kaya ndi ku Northern Region yachi anthu amene aja ni ndani sakwadziwa kuli nduna zina zimene titazifunsa kuti kodi iwe kuchipani kuli ndani kapena maudindo achipani amayenda bwanji sadziwa amene olotakhala kuti ine mene ndilili ndolomo office mwawo andiuza kuti ndiwe ndani wakutuma ndani wachokera kuti ufuna ndani kamunimvesesa kaya pamene kuli anthu ena lero amene akusalidwa amene akutengedwa ngati zitsiru amene akudziwa kuti kunjaku kuli akuti anazunzika kunjaku kuli akuti anavulazidwa anthu nkumati amwalira chifukwa chofuna kuti APM atenge boma limeneli chifukwa choti ife kufuna kuti ife tikhale pamene tilipo lero anthu amene aja ndizitsiru anthu amene aja ndizidempetezana nimafuna ndiyankhule chonchi makadeti mukwaonawa sizisirwi makadeti mukwaona kalachetewa ndi oluma amene aja right lero makadeti mukutenga ndani nyumba mwanu makadeti amene mwayamba kutenga ndi azibale anu makadeti amene mwayamba kutenga ndi zibwenzi zanu kusiyaja amene amazipenta aja lero lino amene aja iye ayibweresa ma CV iye ife tifune maphunziro anu abwino nthawi imene amutolo amavutika kumakhapidwa mumangoyamikira kuti osadandaula tenti zipita chisogolo tipemphere mulungu atiteteze tonsefe tizafikire tini moyo titenge chinthu ichi kuti dziko la Malawi lidzapulumuke anthu amene amagona kundende mabwera nthawi ni nthawi nkumati tonthoza ya usadandaula akwakutenti menye nkhondo boma ili tilichonsa basi lero lino amene aja zonsazija zimene timachita kupita kuma demonstration kaya ndi mapresa kupangisa kuliuza dziko choonadi chakuyipa kwa Malawi Congress Party ndi ubwino wa APM nthawi imene ija tikamapita kumapanga mapresa nthawi imene ija tikamaya kukanda tulankhani nthawi imene ija tikamaya nkula kutumiza maaudio apa ndi apa kupanga mademo kulimbana ndi MCP sumalafunsa qualification then today muli pamenepo mukufunsa kuti ayi tifuna CV tifuna qualification yana bwanji ena amene mwatenga mkatibu kwapasa zimaudindo zazikulu zikulu tikawayang'anisisa with their qualification they are also failures koma ndimafuna ndikuuze there is tomorrow either you like it or not but remember pali mawa ndibwereze kuli mawa abalala nzanga gangata wayankhula kunena kuti kuli anthu kunjaku amene anazunzika kwambiri kuli anthu kunjaku amene amakhapidwa kumangidwa kuyenda usana ndi usiku kuti President Professor Arthur Peter Mutharika akhale pamene wakhala pacha lero nduna zina zayiwala kunena kuti no pali mafuwa pansipo amene fuwa limodzi kungotira agwedemuka nkugwa muzizitenga ngati muli ndi mphamvu koma mphamvuzo zitapita ndimafuna ndikuchenjezeni abale anga tisamale chipulumutso chotere tisazitenge kunena ni Malawi amene wakhala chete kumango kuyang'anira sakumva kupweteka Malawi amene wakhala chete kumango kuyang'anira musaone ngati ngwaulemu kwambiri pa zimene inu mukuchita aya mwapupuluma mutamanga kodi mukamuuze munthu kuti wapupuluma abale anu aja bwa ayikachi zibwenzi zanu mwaziyika zicha azinzanu mwapasa zochitachi lero wapupuluma ndi mutoro wapupuluma ndi wabakiri Muluzi TV wapupuluma kaya ni ndani wapupuluma ndi anyamata ndi asikana
makadeta amene amazunzikaja akafunsa kuti abale kodi koma mutithandiza mukupupuluma muzideka odeka ndi amene amayenda m'misonkhano aja nkumayimba ndi kumayenda pena paliponse ululira kumenyera kumakhapidwa anthu ati dizilemba aja matatu mdzikoli amene opupuluma aja mwapasa aja osapupuluma odi amene mungowapasa zintchito aja mapanga chani anachitapo chani kunjaku kuli anthu amene amapanga spend a lot of millions to support this government, to support our party, kupanga misonkhano paoka osadikira kuti andipasa ndalama ndani ndi ndalama zawo kuyenda kutuma anthu pita apo tenti tere anthu dziko lino tinaima ulimbana ndi zisilu zimene zimafuna kutipha ife chifukwa cha age limit bill anthu timayenda ife pena paliponse usana ndi usiku kumadziwa kuti tikusakidwa kuti tiphedwe ife tatingaisi anthu omwewo amene amatisakawo omwewo amene amabweresa age limit bill ena ali mkati momwemo tikutenapo nakudya mwa pwefu lero lino ife zitsiru tikamayankhula onabo Alfred Gangata Lilongwe 1 iliyo mukhale Lilongwe 1 pangolini tuziwa kuti Lilongwe 1 amakhala meya wa mzindawo koma in fact ku weekend ngati pangolini wathu chifukwa mwayankhula mosaopa anthu ena kuyankhula ukupanga target anthu ukubweresa chipwirikiti mwakuti ndimafuna ndikuwuzeni freedom fighter safa yi uyu safa mutakhala nzeru mukanayima nonse kapena kuyitanizana maunduna nonse akuluakulu chimene tikupangachi chitipweteka pamawa moreover some of you muli ndi maganizo ofuna kuzayima ngati president wa chipani muli ndi maganizo ofuna kuzapanga take over pamene bwana azapite kukapuma koma lero lino anthu akudandaula mudziwe chimenechi chikhalidwe chosayankha mafoni chikhalidwe chomangwadiyesa anthu mabrutik chikhalidwe chomanamiza anthu mudziwe amalawa afika potopa nanu ayamba kutulusa mayina anu ayamba kukuchulani fa malawa kumva kupeteka kwambiri musazaone ngati chipongwe musazaone ngati mwano musazaone ngati amalawi ndopusha akama kudzudzulani kapena kayamba kutulusa mayina anu kunala Malawi Congress Party kunali achina Richard Chimwendo Banda kunali achina Kunkuyu kunali achina Jesse Kabwira kunali achina Vitumbiko Mumba anyamata ona kuti anyamata kamayankhula mkamwa mwawo amalavu ya moto umene umaucha anthu ambiri iliyo ndi mboni anyamata amene ukasusana nawo ukakhala poyera khosi libadulidwa ena amene anayerekeza kuyandikana nawo anakhazikidwa pansi kunali anyamata ngati amene achi mafuna ndikuwuze mphamvu zimene tili nazo lero tizigwiritse ntchito mwanzeru udindo umene tili nawo lero tikati tipange zibwana kapena masewera mawa ife kulibe nimalize ndi mawawo Alfred Gangata amayankhula kuti abalanga pamene takhalapo zoona tizikatenga anthu amene sana gwire ntchito ina iliyonse ngaenda kuti yayi PM ndi osinthika PM mwakuti afuna amange dziko kodi kumanga dziko ko amanga dziko kusiya anthu amene amulowesa mbomamo kumanga dziko ko amanga kusiya anthu amene amakhapidwa aja kumanga dziko kapena kukonza dziko kapena kusintha ndale ndiko kusiya anthu amene amadzunzika amene amamangidwa amene amakhapidwa amene amagona mthengo manda akutengeni inu amene mumafuna kuti yeuja asayime amene mumambweresera age limit bill amene mwakhala mukupereka zindalama kwa militia zigawenga kuchokera ku Rwanda kuti zizamuphe agwire ntchito amange dziko linu ndimafuna ndiyankhule mawanga omaliza chonchi kuti ife Steve Omera kukhala chete and Steve Omera kukhala ndi ulemu wochuluka pamene tikuona kuti ena aja ali paja awo ali paja kodi amene aja ndi ndani achokera kwakuti aja ndi ndani achokera kwakuti ayikapo ndi ndani akuti ena kumachita kuyankhula ndabwera pa chifa akuti ena nozifula ni kwani kuzingokhala kufula komweko anazikhala amademo omwewo kwani kuzikhala kuvita m'misonkhano komweko palibe chimene chingasite ife acha abale athu akulu achipani kodi tiyamba kuyenda mwa mtundu umenewu Amalawi wina wandiyimbira nyimbo yokoma kwambiri uli mulungu kunjaku mudziwe kuti kuli mulungu kunjaku
amene amapanga count each and every step imene inu mukuyenda. Each and every footstep mulungu amaipanga count. Mau ena aliwonse amene amatuluka pakamwa panu, any single word mulungu amaipanga count. Zonse zimene mukuchita zintchito zanu mulungu amazipanga count. And mudziwe ichi kuti Malawi amene wazunzika uchi ndi amene akuyembekezekanso kugwira ntchito 2029 2030 kupanga protect chipani. Anthu amene akunenedwa kuti ndi chitsiru zongolongola ndi amene asintha boma, amene agwesa boma la Nkhanza la Malawi Congress Party. Anthu amene akutengedwa kuti no ndi chitsiru mukakhapidwa ino. Anthu akuyankhula zambiri lero tifatire apa. Ndinu nomwe amene mayankhula kuti osadandaula anyamata, osadandaula makadeti, timenyedwa mukukhapidwa ife tikumva ngati mabwana. Tituluka mumva kukoma. Lero kumva kukoma kukhale kwa anthu owerengeka. Like Honorable Alfred Gangata, the Central Region Pangorini, I congratulate you, sir. Please, mupitilize kuamenyera nkhondo a Malawi amene akulira, amene amalira. Komanso ndiyankhule nduna zina muli ndi mwayi. Famwayikidwa pamenepo musamanyoza anthu okuti abwera mu ofesi mwanu. Musamazitenge ngati chitsiru kapena zirombo kapena anthu okayikitsa, koma zinzanu okha amene mumapanga nawo mabusiness, koma zinzanu okha amene mumamvana nawo mukamayenda. Ndimafuna ndikuwuze kukhala ndi classmate kapena sudakhalepo ndi classmate sizikutanthauza kuti ukhale osalidwa. Again, kukhala ndi classmate or no classmate, but sizikutanthauza kunena kuti iweyo upangidwe sideline. No, all of us tinagwira ntchito kuti notonsefe ngati njuchi tichitenge chinthu chimenechi. Then today you come with another tone. Nkumauja Malawi zimene Malawi sana ziyembekezere nkale lomwe ngakhale bingu sana zichite, ngakhale nduna za bingu sizachite. Let me tell you, musamusokoneze Professor Arthur Peter Mutharika. And the guy knows kuti I'm here. Akuti anagwira ntchito, akuti analolera kufa, akuti amamangidwa, akuti anagulisa zinthu zawo, akuti anaenda motel, akuti amapanga izi. He knows. And how come today kuti inunso amene mukudziwa kuti anthu agwira ntchito awa, anthu amafuna kuphedwa awa, anthu amaenda chotawatawa awa, anthu awonongeredwa ngakhale katundu wawo, kuti ife tikhale pali ife pa? Is it true today kuti the same you guys muta kumayima ni umayipisa zina la wina, kumayipisa zina laja, ndi kumatenga only anthu amene ali kumtima kwanu, amene mumacheza nawo kapena kupanga nawo madilu limodzi kumayika malo abwino kuti azimva kukoma. Koma remember, anthu amene mukatengawo samayankhula, sazayankhula, sazaonekera pa msonkhano, samaonekera m'misonkhano. Ndimafuna ndikuwuze, iye ichiko likufuna anthu otere, iye ikufuna anthu ma profession. What kind of professional imene inu mukunena? Yeah, tifuna anthu a qualification. Where them pamene Amalawi timakhapidwa, Amalawi pamene timamangidwa, mene Amalawi timagona mbali mwa maji pasi pa msinje mbali mwa manda, anali kuti anthu amaphunziro awo abwino, anali kuti maprofesa ndi madokta, anali kuti anthu ama-CV abwino, makumana nawo kuti popeza ma-meeting a siku ndi siku anthu amene mumakumana nawo ni mbulife, anthu amene mumakumana nawo ndi zopanda nzeru zopanda ma-CV. How come today you can come with another tone kuti yayi koma ife tifuna zakuti, atifuna zakuti. Pamene some of you muli mamenemo, muli maundulamu, muli pena, koma tikakuyang'anani kukuyikani pa scale, your qualification is very low. Let me finish. Amalawi ndikuyankhula izi kupanga comment pasibide Right Honorable Alfred Gangata, the Pangorini himself, and Minister of State wayankhula dzana. And ndikanakonda nduna zonse bukhale pansi message yanu ikhale imodzi. Because mukatero muyamba kuona kuti kodi akuti mene anagwirira ntchito, mene tayendera nawo, mene tapangira dzinthu, ndizoona titha kumusala munthu amene uja,
ndizoona hata kumakhala mazigona ninjala zizunzika munthu ameneyo. Ndizoona mafoni amene jaifeyo zona pa umuntu pa umulungu titawusa mawa yaka pa meseji yace titawusa mawa yaka. Ndizoona kuti anthu amene titakupanguana midza ife tikutenga anthu kumalo wesa nkumajosa kukoma. Ndizoona. There is tomorrow. May God bless you and may God bless Malawi. And also it's my prayer in the mighty name of our Lord Jesus, kuti mulungu apange increase life ya president, kuti Malawi chimene sayembekedzera ndi chimene tidzaone. Mulungu akudze malire ace, mulungu akudze dzaka zake pamodzi ndi banja lake, kuti adzakhale pansi ndi pension yace kwa zaka zochuluka ndikuonerera Malawi amene wamuwombola. Koma ndimafuna ndiyankhule mawu awa. Baibulo likunena kuti kodi adzapulumuka ndi kupambana bwanji ngati sasamala chipulumutso chotere. Akuluakulu chipulumutso chimene APM watipasachi kuti tichisamale, tikumbukire kumene tachokera ndi amene anathandizira kwathunthu kunena kuti titha kupulumukadi. Thank you.